Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Me 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Mongdur uttore Rabailla Somoinna farar Cóhid Abdus Salamor bouwore ziyól maijjé lille mú gorí report diyé hén hoiyaré Borma gobormene. Mongdur uttore Waikkam Doim farar ekzon Rohingyare motorsaikkel loi bára maredde ettu militari dóriyaré ehón beca beci maradára gorí sáik gorér honó kusuri sára. Mongdur doine Nemrekkonair Appaingor bútore asé de Rohingya fara ókkolor óicorom ókkolore dhakiyaré miting goijjé Mayekat, zeçé zur diyé fuaindor gura fuaindor sarang diya foribó hén hoi. European Unionor dhái Arkanor sófor gorí baade report niyalai diyé ehón Arkanot asé de Rohingya ókkolor hálotor uore. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Rabailla Somoinna hoóde híyanor yar agottú cóhid gorí felailde Abdus Salam ar híbar fúañti ek koboror mazé aró tinzon. Iín report fai baade Borma gobormene fottí department loiyaré uggúa sáik di feçáil. Sáikor mazé Abdus Salamor bouwe sóiyi sóiyi report diyé de híyanolla buliyaré zedin sáik giyél hédin 551 lomboror Teram zibá Cóuzeya buli hoiyaré Teram ó mocohúr asé, híya uggúaye dómki doonor zoriya maiyafuattú adde hé farar óicoromottu sáin loiyé de ibá manúic nizor sehétor zoriya cóhid óiye de hén hoiyaré ítarattú sáin loir. Híya baade giyói de hailla 15 tarikor din acanokot Nappurattú fulicor dhái uggúa zaiyaré maiyafua íbaré foila Nappura Nemrer mazé loi accíl, híya baade Mongdu Keraingor mazé ainnil, ehón búz nogoijjón nizaiyaré só mac ziyól maijjé de yían hé farar óicoromor report mutabek híbar femili ar faijje zainné. Yá baade ehón femili híbar hálot bicí nazuk, edda hottú fuainde baf hára felaiyé, bouwe zama hára felaiyé, ar edda hottú ehón bouwottu bura hále ziyólottú zai foijjé. Edún zulúm hái baade yó zulúm faiyé de híyanor sáza ehón arekbar der Borma gobormene. Zulúm faiyé de híyanor sáza arekbar zulúm faiyé de híyan hoiyé de híyanolla buliyaré só mac ziyól mariyaré sáza dedde. Yían tamam Rohingya ókkolottu zeddúr nizor koumor uore hók asé, hók ada goríbar héddur hók yíanor uore ada gorá foribó buliyaré farattú Rohingya ókkole hoór. Ar hás gorí mamala yían ehón, ar hás gorí mamala yíanor uore fottí ekzon Rohingyattú awaz tulón. Ar ehón arekbar sáza dedde yíanolla buliyaré fottí ekzonottú awaz tulón bicí zoruri óiye buliyaré farattú zanaiyé. Tuñí ki hoibá hoó na? Tuñí ki hoibá hoó? Tuáñra beggúne mela main hozon asó? Hadir añí dó hoinó ar deri. Mongdur uttore Waikkemor Doim farar uggúa Rohingya zibar nam Hamid Husen, bafor nam Amir Husen. Ibáye motorsaikel loi bára mare de ham goré. Giyói de dui din age Tomburu giyé de éçe motorsaikel loiyaré raitta tái baade biínna bára loi wapes aiyér de woktót híbar fúañti duizon facindar ó accíl motorsaikelor mazé. Yá baade Somoinnattú aiyér de woktót militari híbaré dóriyaré Bolibazar Sarappar mazé gosái diyé. Yá baade Sarappattú ehón fulicot diyé, yá baade fulicottú ehón sekkenne sele asé de, sekkenne selor mazé híbaré beca beci tahkik gorí, maradóra gorí, sáik gorér honó kusuri sára. Yá baade híbar motorsaikel ziyán accíl yíano fulicor mazé rakí diyé. Ar híbaré sirif sáik gorédde, maradóra gorédde, tuáñrar farar mazé hóram manúic aiyé, tuáñrar farar mazé hóram manúic asé, híinoré sóolo hána do hén hoói hoói híbaré maradóra gorédde. Ehón hár zagattú héndilla aza gorédde Rohingya ókkolóre dóri dóriyaré acanokot honó kusuri sára honókkan hoói nofaré, mogor nizaiyaré maradóra gorédde, tuáñrar farar mazé hóram manúic asé, ar tuáñra hítarar loi taallukat asó hén hoói hoói dóri nizai nizai maradóra gorér ar thiañ foicá gunári loór. Ehón hár farar mazé endilla gorédde yían hár elekar fara ókkolóttu zanaiyé. Mongdór doine Nemre konai 7 nomboror Nemrer bútore zedún Rohingya fara ókkol asé, fottí farar óccoromma ókkolore dhaki ar uggúa maikor mazé miting goijjé, zeçé 13 tarikor din. Miting íba goijjé dé farar mazé zedún gura fuain óiye dé asé, ar 1 bosóijja, 2 bosóijja, 3 bosóijja, iínoré kakucé mara forer, híanolla buli aré hom farar mazé hodún asé, tuáñra zaiyaré sarán gorógoi, hén hoiyaré farar óccoromma ókkolore hoiyé. Óccoromma ókkole sual goijjé dé, goijjé dé boktor mazé óccoromma ókkolore juab dedde, farar mazé zedún endila sarán gora forer beggúlunore order gorí diba dé, tuáñra kakucé maitto aiyér hén hoilé nuaibó, soil didde, soilolla aiyó hén hoiyaré, soilot sarán gorí dé hén hoiyaré tuáñra sarán gorógoi, hén hoiyaré farar óccoromma ókkolore hoiyé. Híya baade ehón sarán gorá cúru goijjé, fottí ekkán farattú 200, 150, 300 héndila héndila gura fuain ókkolor sarán gorér. 16 tarikor din taráre las din diyé gosé dibolla, hom farat hodún asé dé hían. Hás gorí ehón farar Rohingya ókkole becá becí dhoradde, endilla zur diyaré endilla sarán loonor mazé honókkan moksód asé hén hoiyaré aám Rohingya ókkole becá becí dhorar. Aijja hoddin lóti óiye dé European Unionor uggúa modotor dhái Arkanor mazé sófor goijjé, zibár zimmadari Mistor Kristuse goijjé. Aró fúañti fúañti Arkanot sófor goijjé dé éçe bútore bicí hodún zoruri gorá foré dé cis lof faiyé ziín. Hás gorí ziín íle bíle maincór háñce háñce zindigi gorédde hodún manúic ókkol asé, ziín yar agottú 9 Októbor baade górbari furai diyaré tarár sáhara, tarár tór lori giyé goi, héndila maincór hañsé hána fani ar oinno oinno emdadi modot ókkol hítarar héçe foóñsibar bicí zorurot óiye hén hoiyaré AP Newsor mazé híbaye nize baze hoiyé. Híya baade yó, híya baade Mongdur fulicor cip loiyaré yó doloi baade mamala tahkik goijjé buliyaré yiáno hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró naya naya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.